Somman zodi tuaito mone hoódde óile, kitab ola formadde, fañssán jinis zodi onor bútore tákedde óile, tuñí maiyafua óliyo, morotfua óliyo, fañssán amolor harone Allah taala tuáñre somman dan goribo, alhamdulillah. Bibinno rewayetor duara sabet asé, Kuran zodi ibar sinar bútore tákedde óile somman dibo, yián añára beggúne zani. Hadisor elóm tákedde óile ibare Allah taala somman dibo, yiáno beggúne zani. Sottikaror bebsayi ódde óile ibare sommanito banaibo, yiáno beggúne zani. Niyai bisar goredde óile, adol insaf goredde óile beggúne ibare somman goribo, yiáno zani. Beggún zani, no zani de hono jinis nai. Kintu ozana fañssán jinis, ziínore añára hono amol buli mone no gorí, endilla fañssán jinisor boyan goríbolla onorar samne aiccí. Fañssán jinis onuzai zodi one amol gorí faron de óile, fañssán amol zodi onor kolbor bútore aní faron de óile, Allah pak Robbul Alamin onor kolbor bútore cánti donor fore fore Allah taala somazor maze, Allah taala femilir maze onore, somazor maze dami dami manúic ól ziínore maincé izzot gore, Allah taala tuáñr namo ítarar bútore camil gorí dibo, alhamdulillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin ól, hanor fóñçare kúliyóre yad rakíba. Ek nombor maze óilde, لا تظهر سيئتك. Ó fordanocin ma boináin ól, one guná goijjó, one zettór guná goríba goró na keno, raitor bela goijjó, dinor bela goijjó, guná sára hono manúic nai, guná sára hono maiyafua nai, guná sára hono bebsayi nai, guná sára hono mastor nai, guná sára hono dhaktor nai, guná sára hono injiniyar nai, guná sára somazor hono neta nai, guná sára hono moulana sáb, mufti sáb nai. Beggúnor bútore guná asé, kintu الله ستار العيوب. Allah Arhamur Rahimin, Allah Rahman, Allah Rohim de tolla. Añí edde onore muhabbot gorí, añí edde onor gunáre cúbai raikké. Allah zodi gunáre zodi zahér goredde óile, ó musolmanor maiyafua, morotfua, ze maiyafua zinna binna zamair fore cántir sáte gúm zaito laiggó, ze morotfua nizor fuzzíaindor cúndoijjo saito laiggó, abiccor maze nala dekilam, nalar ekúltu ekúle far óilam tozzar biris diyóre. Tui morotfuar zodi gunar zodi Allah taala sasti de, ekúltu ekúle far óibar somot maze Allah onore nalat felai donor komota raké. Kintu añí edde onor Allah taala honda ottu hon amol nan diyóre muhabbot goré hoi no fari. Allaye banda bandire eto muhabbot gore, guná goille guná iyanore Allah cúbai raké, Allah luwai raké. Allah bole, "Sa, ó banda," feresta ólore forma, guná lekoiya feresta ólore, "Ó feresta, guná no lekis, añár banda hotokkón entezar gore sai. Añár banda hono céc ratiya uçí Allar hañse touba gore né sai. Guná no óibo ki, añí zehetu banda banai, zarar feçor bútore mati misrito óibo, zarar feçor bútore oin milibo, zarar feçor bútore faní milibo, zarar feçor bútore batac milibo, oin, faní ar mati ar batac, e sairgán jinis miliyóre zodi hono manúicor feçor bútore geza goledde óile, sairgán jinisore miyai zuwai zodi hono manúic duniyar maze foida goijjé de óile, manúic inottún guná sader óibo, guná wakiya óibo. Kintu Allah taala bandar gunare lugai raké, ó banda bandi ól. Allah hoódde, banda bandi, añí zodi gunare zodi lugai rakí hoódde óile, maze maze tuáñr boro guna, sóro gunare lugai rakí. Kintu banda, tui guna goródde yián kiyólla tui zahér gorós. لا تكشف، لا تظهر سيئتك. Tor gunare tui zahér no gorí, tor gunare tui prokac no gorí, tor gunar hotá tui bondú bandób ókkolor samne boyan no gorí. Ek nombor ki ze? Gunare maincór hañse ki no gorón? Zahér no gorón, boyan no gorón. Ó fordanocin ma boináin ól, mone mone sual uçít fare, añára gunar hotá keéne boyan gorír, gunar hotá keéne prokac gorír? Zena goille ratiya gurir, maincé no deké fán, duniyar honó maincé no deké fán, honó kiyé no deké fán. Añár guná keéngorí zahér gorír, añár guná keéne bordasto gorí maincór samne prokac gorír. Añár guná tó aññí honó manúicoré no hoói, añár guná keéngorí manúice sine. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, guná gorónor fore guná keéngorí zahér goré de bóle hoóit faro né? Ó duniyar musolman ól, guná goillé aññí guná goijjí, añár cehérar mazé bái no uçé aññí gunágar de yían. Allah taala duniyar mazé eén kessú nekkar nekkar manúic ól foida goijjé, ziíne onor cehérar mikká sai, one hodún guná goijjó, hotodin na gunár malik, ín beggún sinit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai, Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hambali, sair imamor, sair mozhabor ek imamor nam Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai. Allah taala eto takot dil, eto cokti dil, manúic zeétto ozu banaito, ozu banaibár cómot mazé hadisor modde asé, ozu banaibar fuare fuare, hát duibar fuare fuare, muk duibar fuare fuare, nakor mazé faní dibar fuare fuare, théngor surgir óite loiyóre nisor mikká dui felonor fuare fuare, banda zeétto masá cec goríbo, théng dua cec goríbo, Allah taala banda íbar gunáre eén goríyore maf goríbo, hatta min tahti azfarihi. Ó ma, one fañs wokto nomazolla ze ozu goró, tobligi sáñti ól, fañs wokto nomazor musolliyane keram ókkol, one ze ozu goittó aiccó, ozu banaibar fuare fuare Allah taala one goijjó de zindigir somosto sogira guná maf gorí diye, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boináin ól, ozu banonor fuare fuare Allah banda bondinor somosto sogira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Imam Azam Abu Hanifa dekíto de, banda zeétto ozu banaito, ozu banaiyóre ozur faní mukottún foribar fuare fuare, át duibar fuare fuare, faní zetukkún meçit foijjá no, faní meçit foribar fuare fuare, Imam Azam Abu Hanifa buzíto de, íba ín ki sogira guná, ki ín zenar guná, naki sogira guná, naki mare hosto diye de guná. Hon gunár faní zori zargói, ín bóle Imam Azam Abu Hanifare Allah taala dekonor ekkán takot foida gorí dil, subhanallah. Manúic ozu banaibar fuare, ozur fanir fuare, guná zori zaibár cómot mazé buzí faitto de íba hottór gunágar, ki guná goijjé, hondilla guná goijjé, ki guná gorér de ínor faní zorer de yían buzí faitto, mere muhtaram dustó buzurgó. Tóile buzí farit de, Allah taala duniyar mazé emon kissú nekkar manúic ól foida goijjé, onottú dekíte moloi sáfor nan no lagibo, tobligi sáñtir nan no lagibo, dekíte alabula maincór dhíkka lagibo. Kintu aññí edde one guná gorí zodi endilla manúicor samne giyí de óile, íba sáñte sáñte buzít farer de banda íba ki guná goijjé. Aññí edde one guná zahér no goilleyó, aññí guná goijjí de yían tó aññí honókiyóre no hoói. Ek nombor guná goríyore guná zahér no gorón, prokac no gorón, mochúr no gorón. Añár zoban dara zodi no hoói de óileyó, zoban dara boyan no gorí de óileyó, ó banda bondi ól, guná gorónor fuare Allattún touba no só de óile, maf no só de óile, e guná yíanor asór bóle foila sátor mazé onor cúndor cehérar mazé aiyóre dakka de, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla guná goríba goró, yabar guná goille goró, yabar bebca goille goró, zulumor guná goille goró, nica gazar bebca goille goró, bouwore zulumor guná goille goró, zamaire zulum gorónor guná goille goró, bouwor naformani, zamair naformani, rosulor naformani goille goró, ma bafor naformani goille goró, manúicor hók nosto goille goró, manúicor gibot goille goró, manúicor cekayot goille goró, zendilla guná hók na keno, guná yíane bóle foila sátor mazé dakka de de, onor cúndor fes asé de, onor cúndor cehérat zaiyóre foila sátot dakka de. Zodiyo aññí no dekír, Zodi óno no dekíte laiggó, Allaye eén kessú nekkar bonda ókkol foida goijjé, ze nekkar bonda óile foóila sáat ammá ónor cehera dekí buzít fare de óne kiyór guná goijjó. Tóile ebar hoón to, óne muk dara, zoban dara zahér no goilleyó, kintu ónor cehérar dara zahér ói giyé de óne ki goijjón? Guná goijjón. Ói buzí no faro falla? Ónor cehérar dara óne buzí félai, ónor cehérar dara óne zahér goijjón de, óne ki guná goijjón de yián. Tóile gunáre zahér goijjé náki no goijjé? Mere muhtaram dustó buzurgó, guná goijjé de yián zoban dara zahér no goilleyó ceheraye zahér gorá diyé né náki no de? Ó fordanocin maa boinain ól, añár nizor góthona hoóidde ki hoóit faro né? Dhaka Bosundhora Fokihul Millot sára Bangladecór boro mufti sáheb, Fokihul Millot Mufti Abdur Rohman sáheb huzur rohmotulláhi alai, zarár fotowar kitab añára nize fori, zarár usul onuzai zibon salai, zarár nosihot onuzai zibon salai, zarár doros hásil goríbar cúzuk no faileyó, tarár sáttro ókkolottún foriyóre añára zará mufti kuwalair. Mere muhtaram dustó buzurgó, Fokihul Millot Mufti Abdur Rohman sáheb huzur rohmotulláhi alai, huzuror dorbaror mazé zeéñtte duwa manúic ek sáñte golér, ekzone, duizone, dunúzone miliyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Musolmanor sáñte sákkat goríbar somot salam don wajib, salam don sunnot, salamor juab don nan wajib. Ekzon arekzonor sáñte dehá goille salam don, yián ekkán musolmanor hók. Ek hádisor modde fañskán aiccé, arek hádisor modde sówan hádisor modde musolman ek musolmanottún hók faibo hoiyé. Ere bútore óilde, "Iza laqitum bi akhil muslimi fasallimu." One zodi onor musolman báiyor sáñte zodi sákkat óiye de óile, musolman bái ibáre "Assalamu alaikum wa rahmatullah" en hoiyóre salam don. Huzur rumor mazé boiçá asé, duizon ek sáñte miliyóre zeéñtte salam diyóre huzuror dorbaror mazé ufostit óiye. Ekzone salam diyé de, salamore kamel gorí diyé. Salamor kamel keén gorí de? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ekzone sógi torikale salam diyé, arekzone sógi torikale salam no de, salamore ordek gorí diyé. Otoba salamor hono eddattún cubai raikké aste gorí hoiyé. Salam hone aste gorí hoiyé yián no deké, hone boro gorí hoiyé, hone sógi gorí hoiyé yián no deké. Huzur arekzon loiyóre hotá hoóat accíl, kintu duizon zeéñtte kamarar mazé salam diyóre goillé, zibáye salamore ordek gorí diyóre goillé, Allar woliye formadde, "Tuñí añár rumottún ehón bair ói zogói." Ehón ekzonor rumottú bair gorí diyé, arekzon rumor bútore goillé. Salam kintu tarár rumor baittú diyé, huzure deké fán ki no de? Salam no de. Salam hone kamel gorí diyé yián huzure no deké, hone nakamel addainna gorí diyé yián huzure no deké. Ó fordanocin maa boinain ól, kintu kamarar mazé golonor fuañre fuañre, rumor mazé golonor fuañre fuañre, huzuror samne zaiyóre zeéñtte dunúzon boiccé, huzure ekzonore hoódde, "Tui bair ói zagói, tui añár rumottún bair ói zagói." Arekzon zibá salam kamel gorí diyé, ibáre hoódde, "Tui boi." Erfore huzure hádemore foóñsadde, zibá bair ói giyói, ibáre ekka Allar nobir sunnotor kunhán mariyóre aito hoó. En hoiyóre hádeme buzít faijjé, one golibar somot salam diyó né náki no do? Ibáye formadde, "Añí salam di." Hoódde, "Niccói tuáñr salamor mazé gulmal óiye. Huzuror dorbaror mazé salam zodi addainna dódde óile, Allah taala huzurore elhamor maiddome zanai de, subhanallah." En hoiyóre ibá zeéñtte salamore kamel gorí di, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salamore kamel gorí diyóre zeéñtte rumot goillé, huzure buá garaiyóre hoódde, "Allar bonda, tuñí salam diyó né náki no do, añí tuáñr zobanottú no fúni, kintu añí tuáñr cehérar mazé dekídde, Tuñí añár dorbaror mazé aite salam kamel no do, salamore ordek diyo, subhanallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára beggúne buzít fari de salam eddúk dileyó, salamore kamel gorí dileyó, ratiya guná goilleyó, dinot goilleyó, zunab foijja raitot goilleyó, oñcca raitot goilleyó, ze hono halotor mazé maincé deké fán, no deké fán, otóba duniyar hono maincé no deké fán guná goilleyó, duniyar mazé Allah taala en kessú woli ól foida gorí raikké, ze woli óle onorar cehera dekíyore, one ki furana gunágar náki notun gunágar, one guná bicí goijjó náki hom goijjó, ín beggún buzít fare, subhanallah. Yián hono zanibolla wohír zorurot nái. Allah hono hono ulamaye keram ókkol ba murubbiyane keram ókkol, dami dami, nami dami kissú Allar auliya keram ókkol emon kissú Allah raikké, zarare elhamor maiddome yó bout kissú Allah ki dede asé, zanai dede asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde azinna binna nek amol gorír, háraf amol gorír, boro dóronor hono háraf amol goríyore mere muhtaram dustó buzurgó, hono hokkani alemor samne zaite ekka dilor mazé toro baniyo, hono buzurgor samne zaite ekka dilor mazé topka háiyo, añí guná goijjí de yián hono alem íbar samne zaher óibo né? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aijja 1 bosór no, 3 bosór foijjonto uggwá nek banda nizor bútore eto boro guná asé, ze gunar bornona gora no za. Azinna binna fún diyore hañde, "Huzur, añí ekkán eto boro guná gorí, ze guná onor samne prokac goitté corom lage." Añí hoódde, "Tui ki guná goró? Tui hondilla guná goró? Añáre ekka ceheragan deháiyore ekka bornona do." Aijja 3 bosór foijjonto azinna binna dua cíkka lo, mosola mosail buzailo. Huzur, añí guná yiánottún basi tákibolla ki amol lan goillé Allah añáre basai rakíbo? Ín fusár goré, kintu bonda ehóno foijjonto cehera no dahá. Maiyafuain no, morotfuain no, cehera saibolla íbar hañsé añí abedal gorí sai. Íba hoódde, "Huzur, añár cehera deháitam no, añár hotágan fúniyore one ekka añáre juab diyo. Ki amol goillé añí zenar gunáttun basi faijjum? Ki amol goillé añí lewatotor gunáttun basi faijjum?" Duniyar mazé dhoilla bodhoilla guná ókkol asé. Hon amol goillé añí, ki amol goillé gunáttun basi faijjum, añáre ekka one boyan gorí do. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íbare cúdu ek silla no, 1 bosóror bútore 3 bosóror mazé tinna silla háçaibar bebosta goijjé. Ek silla háçibolla thiañ nái, nize foicá dilam. Erfore huzur, ek silla háçanor fore añí guná yiánottún firi ai no farim. Manúic íbare tin sillar mazé foóñsai, tin sillat zaiyóre sokor faní félai félai hoór, aijja tin sillar, dui sillar 15 din foijjonto céc ói giyói. Añí ec foijjonto guná yiánottún firi ai no farir. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, bonda íbare barbar hoódde, "Ó Allar bonda, onor ceheragan ekka añáre dahó." Ek silla céc ói zargói, tin silla foijjonto céc óibar hañsé ói giyói. One ki gunár mazé cámil asó? Allah taala Arhamur Rahimin, bonda zettór guná loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah taala bonda íbar guná yiánore Allattún mone hoódde óile Allah muhurtor bútore maf gorí dit fare, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, guná goijjó de óile guná yián hottór guná, onor guná yián ki Uhudor fahárottún aró bicí boro guná óibo néki? Zodi fahárottún aró usol fahár, usol fahár boni giyói néki guná yián? One deikkó de sokorer raijjo fahárottún aró bicí dhoóñr gunár malik boinno néki? One zettór gunár malik ók na keno, Allah hoódde, "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Ó bonda, duanot boi boiyóre zuitto laiggó de, guná keéngorí maf saiyó? Tobligor cáñti tin silla zonor foreyó gunáttun firi ai no faror. Ek silla céc ói giyé, gunáttun firi ai no faror. Ek din baki asé, dui din baki asé, tui azmo bil jozmo goribi, añí Allar bonda, Añár ham óilde mazé mazé, ar ine hoilé guná sadaron. Allar ham óilde, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allar ham óilde bonda zetor gunar pahár loi Allar dorbarot házir ók na keno, Allah bonda ibar giriya zarir mikká sai, sokor fanir mikká sai, bonda zette nirobe hát uçáibo, manúcor samne hát uçáite corom lager. Cukkurbaror din imam sábe munazat goille sokor fani foitte corom lager. Maincé tec maribo, ite kengori sokor fani felasso. Duniyar zargó ham beggún gore. Aziya cukkurbaror din guná maf saádde kengori hañdezzo. En hoibo buli bonda cukkurbar din hañdi no farer. Cukkurbaror din asóror nomaz zette céc óibo, Allar nobi hadisor modde formar, mogorifor de asóror dormiyan yiánor mazé ترجى فيهن, cómoi yiánor mazé acá gora za, Allar hañsé hono bonda zodi hát uçá, Allah, Allah, cukkurbaror din manúc asé de yiánolla córme onor dorbaror mazé no hañdi Allah. Asóror nomazor fore manúc zar zar bebsar mazé tete lagi giyé, zar zar góror mazé te foóñsi giyé Allah. Danda háttuno manúc nai, banda háttuno manúc nai, muúntuno manúc nai, fisonottuno manúc nai. Añár tinaró oforad pitibir zominot nai. Ai Allah, onor dorbarot dui hát tulilam Allah. Duniyar somosto doroza beggúnottún mayus ói giyé Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا الٰہی، غرقِ دریائے گناہ ہم، تم ہی دانی و خود ہستی گواہ ہم۔ Ai Allah, Arkanor zominor mazé accílam de goru sur accílam Allah. Arkanor zominor mazé dhahat accílam, nicákur accílam. Arkanor zominor mazé zenakur accílam. Arkanor zominor mazé no gorí de endilla hono ham nai. Kemfot aiyóre sári no farir, maramari, dhahati gora, suri gora, zulum gora, sók bandi loi za, hono has bad no di Allah. Onor dorbarot hát tulli, sók bondo gorí zette Allar dorbaror mazé duniyabi hotá beggún bad diyóre Allar sáte mulakat óibo Allah. Hái Allah, pitibir zominor mazé hono manúc nai Allah. Hái Allah, Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbarot giyé ferot diyé Allah. Hozrote Umoror dorbarot giyé ferot diyé Allah. Somosto sahabaye keram ókkolor dorbarot accílam, ferot diyé Allah. Onor nobi Muhammod foijjonto ferot diyé Allah. Usol paháçor dorbarot aiyóre onor dorbarot hát tulli Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا۔ Onor nobi Muhammod foijjonto añáre taçai diyé, ferot diyé Allah. Hái Allah, añáttun hono kiyór dorbarot zaibar nai. Añí yaba bebsayi. Hái Allah, zena gori maiyafua morotfua. Hái Allah, somazor hono cúndori maiyafua bad no di Allah. Somazor hono morotfuain bad no di zulum goijjé Allah. Hái Allah, hono manúcoró bad no di, hono cúndori maiyafua bad no di Allah. Maiyafuaindóre tuhumot di diyóre biyar górot zaito no di Allah. Añí oforadi bonda, onor dorbarot aiyí giyói. One zodi maf no goron de óile añí zaiyum hoçé? Bonda zodi cukkurbaror din asóror nomazor fore mogorifor age cómoi asé de yiánor mazé Allar dorbarot hañdé de óile, Allah bóle bonda ibar gunáre beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Mera muhtaram dosto buzurgo, Allah hoó de bonda, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, tottún aró naforman bonda kiyó nai de re, tui zodi Allar dorbaror mazé zodi nirobe boi boi, manúc tákile hañdani no aibo, nirobe boi boi Allare zeéñtte hoibi Allah. Somazot zaile maincé sendal loi suaraito sa, boro bái cóño báiye dei no farer, góror maincé dei no farer. Ai Allah, añí niforoti bonda boni giyói. Ehón onor dorbar saittam no. Zetukkún foijjonto one añár kolbor mazé elham no dhalo, bonda tor guná maf goijjí. zobon no dhalo. Añí gunagar bonda, onor mosidottún bair óitam no, nekkar kolobor mazé awaz do, ar kolobor mazé uggwá dakka do, ó bonda, añí tor guná maf goijjí. En hoiyóre zodi Allar sáñte azmo bil jozmo goródde óile, añí Allar sáñte wada gorí hoit fari, Allaye hoiyé de, "Ana inda zonni abdi bi." Allah hoódde, bonda zodi añí maf goijjúm de yíanoré yakin rakí, tin sillattún ferot no aiyé, sillattún ferot no aiyé, bebsa gorédde bebsattún ferot no aiyé, hándani sári no de, mosóitor kuna no sáre, Allah, añí bebsa tóile ki óiye, bebsar mazé one dekto raiggo, manúic nai, besa kina nai, one kar gunáre maf gorí do, en hoi ferot no aiyé, hát lamai no fela. Allah hoódde, bonda, tui añáre tawakkul goijjós, bála guman goijjós, bála guman goijjós de etolla añí tor guman onuzai añí tor zindigir guná maf goijjí, alhamdulillah. Etolla hoódde, bonda, la tuzhir sayyi'atak, la takshif sayyi'atak, tor gunáre tui zahér no gorí, tor guná tui zoban dara zahér no goilleyó, tor fese, tor ceheraye, tor azaye johare proman gorédde, dolalot gorédde, tui dhoóñr gunagar bonda. Córile zahér no goré ze, zobane zahér no goilleyó, bout manúic cúndor ací lage. Ehón dahá zar de ki ebbere fúana mazannan fatla ói giyé, héngla ói giyé. Ehón maincé góror mazé, farar mazé, kunat boi boi, ó nalar hañsé duan hodún asé de, boi boi sinta gorédde, íte to age eto cúndor accíl, ehón din din fúai zargói. Íte age cúndor accíl, gól, ki hoó de, fitting accíl. Córilor gothón hoto cúndor accíl, íte din din fúai zargói. Ar ekzone hoó de, íte tin zoma táito nai, íte fúai giya mota táki, ítar bútore kissú zoma nai. Ar ekzone hoó de ki, íte to zoma táito na, amanotor híyanot no táito na, amanotdari táito na, Allah ítare cánti rakíto, susto rakíto. Ehón amanotor híyanot zehetu ítattú sáder ói giyói, cúru ói giyói, íte hotodin yá to áñçi faredde yá, théng ekkán nalar ekule, eçe nalat hodún bit no de, hodún intu uzu gorí áñçi fare, hodún áñçi no fare, saiyó na. Hodúne nalar biçí battún bóur urai duñrit fare. Ar hodúne nalar biçí battún cúndor gorí áñçi no fare, théng iyót ekkán dile ekul ekkán, ekul ekkán, ekul ekkán di, yá to ekul ekkán, ekul ekkán ekkán di faredde. Samne ekkán cómoi aibó de, íte mone goríbo de biçor uore ki diye, théng diye, kintu théng iyan diye de hoçé, nalat diye de hoçé. Mone goríbo de théng ekkán hoçé diye, biçot, biçot, nalar biç. Kintu théng iyan zaibo de hoçé, nalat. Eilla ekkán cómoi aibó. Bonda zehetu guná goré bóle, bondar rok nosto ói zagói bóle, ki nosto ói zagói? Rok bóle durbol ói zagói. Rok ki ói zagói bái? Manúcor rok haça zaile, cá rok zodi nosto ói zagói, tóile mane ki za? Manúc mara za. Tóile rokor ekkán ki asé? Cokti asé, connection kothin asé. Manúcor théngor fisónor gusíba haça zaile mane ar áñçi no fare de no né? Manúc mara za hono hono cómoi. Kiyá rok íbar mazé ekkán takat, otoco rok íba norom. Rok ki ze? Norom. Rok norom, kintu rok íbar bútore Allah en ekkán takat, en ekkán kudurot sristi gorí diye, fura rok íbaye manúc íbare sokto raké naki no raké de? Áñçi beccót góror mazé, mazé mazé ki hoó de, théngor gusor rok uggúa asé de, fisóttu na fool morir rottú íba dóri saiyó na, doro. Íba muloto honó dorod no, íba mori giyé de, ki hoó de, zorgala giyé de, goru toru dóri saiyó na. Rok íba honó muloto dorod no. Allah íbar ekkán takot, kudurotor ekkán cokti diyóre, rokto ebong roktor fúañre calcium diyóre, rok ínore ki raikké Allah taala? Sokto raikké. E rok ín bóle norom ói zaigói, bonda zeéñtte ki goré ze? Guná goré. Bonda guná goillé córilor rokto ki ói zagói? Córilor rok durbol ói zagói, rok durbol ói zagói. Rok zeéñtte durbol ói zagói, théng ekkán ekule arekkán hoçé nalat fori zagói. Etolla bonda zoban dara zahér no goilleyó, bondar córilor azaye johare, bódiye fidinge hoódde ki bonda íba ki goré? Guná goré. Óbe bonda íba ki goré? Guná goré. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, cánti saito mone hoódde óile, izzot saito mone hoódde óile, hoón amol laibo ze? Fañskán. Ek nombor ki ze? Guná ki no gorón? Yad raikkón gobái, guná ki no gorón? Zahér no gorón, guná zahér no gorón, maincór muúntu prokaicco guná no gorón. Zahéri bahéri guná zodi onottú táke de óile, one duniyar honó zagar mazé ki no faiban? Cánti no faiban. Ó bái, suk dahá mukósto, ki hoó de, muki azi, muki azi guná goitté goitté, commandership, leadership, dami manúic, bout nami dami manúic, zeéñtte fác ói giyói, leader hoikké dáiyoi, asé né náki nái? Etodin dami accíl, bout dami manúic accíl, zeéñtte fác ói giyói, íbar leader hoikké dáiyoi. Éilla duniyar mazé bout asé náki nái ze? Bout nami dami manúic luwai luwai goitté goitté Allattún ar bordacc no ói Allah ki di félaiye? Zahér gorí di félaiye. Óba ki di félaiye? Allah zahér gorí di félaiye. Tóile zahér gorí diya zeéñtte cúru óiye, bondar guná zeéñtte zahér óiye, bonda íbar izzot nocco óiye náki no ze? Etolla hoódde izzot zodi saito mone hoódde óile, cánti saito mone hoódde óile, ek nombor mazé amol óile tor gunáre tui honódin zahér no goríbi. Zahér goródde óile kiyamotor maçor din guná yíanor zedún maincór muúntu tui zahér goijjós, ín beggúne bóle kiyamotor maçor din sákki dibo, nauzubillah. Ó Allah, guná yían goijjé de yían sóhi, añára ki así? Sákki así. Zahéri bahérir gunár bislecón tahkik gorédde muhaddisine keram ókkole, manúic ókkole maik sári di, mobail sári di, em sári di, gan fúne náki no fúne ze? Eçé ebbe no fúne fán lage. Em sári di, maik sári di, fida sári di, keset sári di, manúic ókkole mobail sári di gan fúne náki no fúne ze? Ó fordanocin maa boináin ókkol, headphone-or thiañ no tákile maincór hañsettún átta niyóre headphone kini loiba. Ehón zehetu gunáttun basibar cúzuk nái, eén honó maiyafua nái, eén honó morotfua nái, gunáttun basibar de eén honó maiyafua morotfua nái. Ekkán headphone 60 thiañ, 50 thiañ, 70 thiañ, 80 thiañ, 90 thiañ, 100 thiañ. Nami dami zodi headphone zodi kinto sódde óile, hanor mazé dára golai diye fán hudun manúic ókkole headphone golai diye de deikkó né náki no dekó? Hanor mazé hudun maincé uá, biyar mazé bát tat hái bade uá, dañt gutóni ekkán eçé bazai raké, hanor uore bazai raké. Hone añzi zaibo bóli eriya. Sul lamba óile sulot bazai raké, beçiyainde sulot golai raké, morotfuainde hudune sulot golai raké, hudune hanor uore dáraiyán bazai raké, gusto hái bade gutai bolla. Yá endilla kissú manúic ókkole dañt gutóni bazai raké fán, hanor mazé headphone golai diyóre soler né náki no soler? Ítarar nán ekkán dami headphone kiniba. Zodiyó dhaktori ola headphone zodi hanot dedde óile manúic íbar hanor fóñça nosto, manúic íbar córil nosto, manúic íbattún dhoilla bodhoilla biyaram. Sorbo obostái hár halotor mazé ze somosto manúic ókkol hanor mazé earphone diya tákibo, manúic ínor demak nosto ói zaibo, sokor zuti nosto ói zaibo. Hanor bútottún batac gole, hanor bútottún batac neele, hosorai neele, one zodi 24 góntar mazé 10 gónta, 5 gónta zodi hanor mazé earphone rakón de óile, manúic íba hotodin fore han yían nafang boni zaibo. Zodiyó nafang bone, tarforeyó bála, headphone kiniba, earphone kiniba. Kiyólla hoit faro né? Onottún zodi nas gan saito mone hoódde óile, hono hono somoi manúic ókkol gunar mazé sá der. E guna yíanor mazé onottún cámil óibar somot mazé one headphone golai diba, earphone golai diba, zeno onor dháke onor bibi bacca asé, onor dháke onor duanor manúic asé, onor dháke onor góror manúic asé. E manúic ínor hanor mazé ganor awaz fúniyóre zeno kiyamotor maçor din onolla sakki no bone. Bout bála, bout bála, bout bála. Earphone golai diyóre nize fúnonnan beci bála. Zodiyó gunar haz, gunar hazor mazé yíanor mazé hom guna óibo, kiyóttin aró maik bazaiyóre cóto cóto maincór góror mazé eggúa nas ganor awaz fúnaito laiggó. Em bazaiyóre cóto cóto manúic ókkolor góror mazé nas ganor awaz fúnaito laiggó. Mobail sári diyóre duanor manúic ókkol beggúnor awaz fúnaito laiggó. Ói somosto manúic ókkolor hañsé beci afsus lage. Ze somosto manúic ókkole duanor mazé TV sári diyóre nizor foicá hóros gorí, duanor mazé em sári diyóre nizor foicá hóros gorí, maik kini aníyore futor biyar mazé nas gan goríbar somot mazé Hindi film, Bangla film, Burmese film, English filmor awaz dito laiggó de musolmanor maa boinain ókkol. Onolla bicí afsus lage de hotá. One nize guná goittó gorót de gorót, somazor manúic beggúnore kella gunár mazé cámil gorór, ar kiyamotor maçor din Allah sakkí banor. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, لا تكشف سيئتك ولا تظهر سيئتك. Onor gunáre one zahér no goijjó, onor gunáre one no fulaiyó, one nize nize goró, oinno manúicore one sakkí no banaiyó. One zodi sakkí banon de óile, hotodin fore zeéñtte one mosjidor sobafoti óibolla cesta goríba. Manúic ókkole zane de sobafoti mani, somazor neta mani, somazor maze zoto háraf ham goredde manúic ókkol asé, beggúnore bada dibolla zimmadar tiyagara de. Cúdu tiket surai dibolla no, siyasi ofisaror maze, siyasi ofisare zodi dhake de óile miting goríbolla no, fulic sufar mohodoye dhake de óile miting goríbolla no. Endilla bibinno decóttu zodi hono NGO aiccé de óile, itarar mitingor maze boibolla no, cúdu ínolla onore mazi banaiye de no, cúdu ínolla onore lidar banaiye de no, zimmadar banaiye de no. Somazor maze hono córiyotor mukhalafoti ham gore, ín beggúnor maze bada dibolla yó onore zimmadar banaiye. Mosjidor maze zodi e bosór mazi hon óibo, zimmadar hon óibo, mosjidor zimmadar, mosjidor komitir zimmadar hon óibo, en hoódde óile, goto haliya dekílam mosjidor bútore emon maramari, emon dóradóri, dó kiris loiyóre ekebare haçahaçi foijjonto cúru ói giyói. Media wala lekédde, writers ókkole lekédde, maramari kiyólla óiye de hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó. Somazor sobafoti óibolla, mosjidor zimmadar óibolla, mosjid komitir zimmadar óibolla, hodún baiccé ekzonore ar hodún hoódde ítare komitir zimmadar maintam no, ítare somazor mazi maintam no, somazor sordar maintam no. Íte kissúdin age mosjidor imam sáfor gat maze át tuille, nauzubillah. Ítare zimmadar banaitam no. Íte kissúdin age, hoyek bosór age ulamaye keram ókkolor birodita ham goijjé, ítattún iman fatala ói giyé. Iman fatala ói giyé de manúic uggware keéngorí zimmadar banaiyum, keéngorí lidar banaiyum? Ziba fañs wokto nomaz foitto mosjidot no aiyé, ibare abar mosjidor zimmadar keéne banaiyum? Zibar góror bútore beggún hárami foicá, halali hono inkam nai, manúic ibare halali jinisor zimmadar keéne banaiyum? Manúic iba 24 gónta zenar maze cámil táke, gunar ham, nek hamor keéne zimmadar banaiyum? En hoiyóre onor izzot táibo né, náki zimmadari izzoti plastik boni zaibo? Kiyá? One en guná goijjó, ze guná duniyar manúicor sámne zahér óiye, one zahiri bahiri guná goijjó, one guná goijjó de yián manúicor sámne prokac goijjó. Etolla onor izzot to duror hotá, ekka ekka izzot accíl ín foijjonto plastik boni giyé né náki no za? Etolla hoódde izzot zodi saito mone hoó, beijjotittú basiyóre zodi izzot wala bointo mone hoó, azi óite loiyóre ek nombor amol, guná goríbi de yián hozzon miliyóre zahér no gorí, hozzon miliyóre no gorí, guná zodi goitto mone hoó, guná gorón to jayez nai. Hono harone zodi gunar maze zodi cámil ói giyói de óile, eka eka goríbi, hozzon miliyóre no goríbi. Etolla zun bazaror maze duainna ókkol asé, kompiutaror duainna ókkol, añára akku tará bodda tará, ére gura gura fuain de boi asé de, kompiutar subida nai de, ma ítara bebsat bogarai de náki no de? Ó fut za, memori download gorí dibi de. Ki download gorí dibo de? Memori download gorí di, memori download goitté zaiyóre mar yiáno download gorí félai memori, bafor yiáno download gorí di, ítar yián to age óite download goijjé asé. Maincór memori download goitté goitté góror femilir beggúnor memori ki ói giyói? Download ói giyói. Ebar zeéñtte biyar cómoi aiccé, bou saite giyé, foicá ói giyé, wa, memori download goitté goitté goi thiañr malik boni giyé, foicá, zeéñtte bou saite aiccé, Hoó de ítar zeçé memori háli nai, memori ki goijjá? Download goijjá, memori háli táile ene zerbo dit faridde. Ehón memori beggún download goijjá, eçé beçiyaine za memori download goríbolla, morotfuaine za, maiyafuaine za, guraye za, buraye za. Zedún beçiyain giyé, beggúnor sóbi ítar kompiutaror mazé. Zedún beçiyain giyé, beggúnor nombor ítar eçé. Íte memori download goitté, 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 ítar memorir mazé ar ki nai? Háli zaga nai. Memori ki nai de? Háli zaga nai. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, bout duainna ókkol asé, ó báiyain ól, onor zindigi one nosto goitté to goitté laiggón, one aró kissú maincór zindigiré nosto goitté laiggón. Manúic besa kina ekká hom mikká óman lagilé, ziín kompiutaror duan asé dhoóñr dhoóñr, ebbe gan íba dibo de, Hindi gan ekká dhoóñr dhoóñr gorí dibo, fúçe fan, dhum, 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 fúçe fan gorí dibo. Manúice mazé zafan, kastomar zafan, abas aró dhoóñr gorí diye. Afsúsor hotá, zará ganor foti bicí muhábbot wala, nas ganor foti bicí dil duñre, nas gan zoto dhoóñr gorí de toto gom lage. Ó duniyar manúic ól, duniyar mazé zodi honó manúic Allar naforman bonda zodi tuáñttú saitó mone hoó de óile, abar ítar muntu ze tui naforman bonda no hobi, kompiutar guna mari dibo, muk saibbe dóri dóri. Mone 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 báfibi de, kompiutaror duanor samne zai. Íte zodi bina wazarottor mazé de de sura Yasin, duniyar honó kari sábore in de de no. Eram Corifor Abdur Rohman Sudais sáb damot borkatumul aliyar keraat de de bere. Biccor sobsaite boro imamor keraat de bina wazarot 7ta foijjonto Yasinor loi ítar ek ki hoó de goli bammador manje awaz fúna no za fán, hotá hoi no fare fán. Saudi Arobor imamor ki fúne de? Keraat fúne de. Ekka ekka bel uiththé mikká óile mikká, toblig ola zendilla ecrakor nomaz fore, íte eçé, ítattún uggwá thaim asé. Hotún ki foribó? Toblig ola Allar woli ól zetukkún hotún ebadot goríbo, hotún fozoror nomaz foribó, hotún zikir askar tákibo, hotún óile ecrakor nomaz foribó, hotún óile cástor nomaz foribó uggwá. Nekkar maincór to zendilla tortib baindá asé, dami córbo ítattún ekkán tortib baindá asé de ki? Foila esat ki dibo? Eram Corifor imam sábor keraat dibo. Abar ar hotún ki dibo? Ki hoó de, kawali dibo, cer dibo. Aska gorí bel uçé fán lagilé, ecrakor thaim óile, Allar Rasulot maribo de Hindi film, ki hoó de, Burmese film, English film, Bangla film, Burmese film dite, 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 ó cúndori diba, kaka añçi zargói, zamai bidec, mobail ettór asé, buañddi mobail. Loi, memori gán aste gorí kúliyóre, zar eçé Hindi gánor ekká than bicí cúndor dehá zar, iyót zaiyóre memori gán zaiyóre download goré. Muhtaram dustó ahbab ól, e naforman manúic saitó mone hoó de óile ítar iyót zaiba aste gorí. No hoiba tui naforman bonda, fuçafuçi no goríba, kes kúliba faille ebbere. Mone mone zai hoiba de Allah, ó Allah, one saitan bóli añáre, ítar nan uggwá kompiutar loiyóre din din bór añáre buwá gorai faitta. Ó, kompiutar ola guccá no óiyo, saiyo. Waz in bicí bair óilo to. Giya ke hoó de media lai furai zagói, waz añáre inore haçi haçi ore kiyé dok gore, kiyé uldai fela, kiyé beçiyain ani de, kiyé hoó de beçiyainor muk kúli de, kiyé beçiyainor muk saile sok kúli de, hoto zone hoto dhoilla gorí gorí de. Sola zaibolla, hoto tortib gorí fela, boyan gore de fordar boyan. Kintu boyan in zará YouTube or mazé ki gorer, nocor gorer foilar, ítara fordar kúli der. Ítara ki der ze fordar kúli der, etolla zedún media ola asón Allar waste, onorar hañsé ekkán abdal tákibo, onora añárar boyanore, añára dekí dure Cátkaniya foijjonto boyan in sar, Cátkaniya media, Cátkaniya Sitangor, Sitangor YouTube ot foijjonto boyan inore haçi loi loire saredde bout asé, bout bicon, bout endilla boro boro channel or mazé boyan in saredde asé. Allar waste onorar hañsé abdal, zibonor mazé onora maiyafuaindore añárar ki hoó de background hoó de no ze, mobailor mazé Allar waste maiyafuaindor sóbi ana foille maiyafua íba cúndor dehá zaibar noó. Maiyafua íbare fordar sáte, fordar boyan goródde óile, maiyafuaindor boyan goródde óile, icára ingite maiyafuaindor nokcá ana za, tao abar beforda gorí noó. Maiyafuar cehera dehá zaibar noó, maiyafuar soke befanda fanda gorí dehá zaibar noó, maiyafuar cehera, maiyafuar muk, maiyafuar hát dehá zaibar gorí noó. Ekebare fordar sáte, cúdu forda noó, maiyafua íba hontú usol nisol ín uddá dehá no zaibar gorí anile aniba, Allar waste, ar noóile maiyafuar usol nisol dehá zaibar, maiyafuaindor hát dehá zaibar, maiyafuaindor nok dehá zaibar, maiyafuaindor cehera dehá zaibar gorí Allar waste ulamaye keram ókkolor boyanor samne ki no aniba, maiyafuaindor ceherare beforda gorí no aniba. Ín ekkán kobira guná, ín ulamaye keram ókkolor boyanor ehanot, Kuran hadisor ehanot. Etilla Allar waste endilla gorí ki no aniba, maiyafuaindor ceherare bedor billa gorí no aniba. Yián buzáibolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye onore hoddúr muhábbot goijjé. Ó Allah, Allaye saitó bóli añáre yó. Ó, yián hoibólla saiyí de kompiuthar ókkol, zará kompiuthar sola, beggún hono endilla nazayez torika loi ki gorédde nái za, soledde nái. Bout kiyé nas gan no fúne, gan no fúne, cúdu maincór hédmot gorédde. Endilla bicí asé. Allah taala ítarar kompiutharor hédmot ot borkot dan gorouk, amin hoó. Zará dukan ode, binne sat, ecrakor thaim ón foijjonto ekkán sole, cástor thaim ón foijjonto arekkán sole, yar for arekkán sole de ziíne dukabazi gore, Allah taala ítarare hedayet nosib gorouk, amin hoó. Zará sógi torika loiyóre naat, hamd naat, Kuran, hadis, boyan ittadi loi kompiutharor mazé hédmot gore, ba duniyabi laine hédmot goilleyó nazayez torika loi hédmot no gorer, Allah taala endilla kompiuthar ókkolor kompiuthar salar mazé Allah taala borkot dan gorouk, amin hoó. Endilla lepthop ókkolor lepthop salar mazé Allah taala borkot dan gorouk, amin hoó. Hás gorí ere zedún senel asé, senel ín añí beggún siní, beggúnore zaniyó. Itará, itarar mobailottún añí acá gorí de, honódin endilla bedor billa nazayez torika loiyóre tará mobail diyóre endilla nas gan bair goijjé de no dekílam, alhamdulillah. Allah taala e zedún senel ókkol onora dekté lage beggún Baluháli rikká dikká acefacora. Ín cúdu ulamaye keram ókkolor waz sáre de, boyan sáre de, hamd naat sáre. Zemon aziya dekílam de 25 Agost falon goijjé de, dekílam de, ek mobail ola zará kemeramen ola asé, itará bicí mehénot goijjé dekír. Añí cúru cé sailam, madrasar mazé kissú fuain suain asé. Eçé madrasa, kemfor bútore zedún madrasa accíl, úntu cúti diyé. Kemfor baire zedún madrasa asé, añára ze madrasat forai, eçé onorar fuain asé de, muhtaram dustó ahbab ól, e fuain ínore sámne loiyóre mobail sári di, kelas bondo gorí sári diyóre, Abdur Rohim sáb huzure dua gorédde Arkanor musolman ókkol. Fuain ínore hoódde, dhakiyóre, fuain, tuáñra to kemfot góli no faro, tuáñra kelas bad no do, kemfot asé de íne dimand falon goríbolla, 25 Agost falon goríbolla beggún giyé. Tuáñra kelasor muhábbot gorí no zo dóri. Aiyó, tuáñra aiyán hoi mobail sári di cúndor gorí Abdur Rohim sáb huzure munazat dóri diya, onora engori diyóre Allar hañsé hañdite hañdite sukú faní munazat zetukkún céc no ói, totukkún foijjonto Arkanor zomin Allaye hañdi, alhamdulillah, Allah taala hañdibar cúzuk di. Házir ói no failleyó, kintu huzuror munazat dóri diya sokor faní, fuaine hañder, añí hañdir, beggúne hañder, fuain tuáñra bútore góli cómoi di no faro dóri. Dekó, zaibar cúzuk no tákile dekó, ín sailé Arkanor fuain ókkolottu Arkanor muhábbot bare. Arkan decór itihas somporke honóki gobecona gore dekílam de, alhamdulillah. Ekkán zaga, hon zagat hon zani. Arkan decór mazé zedún oitijjo ókkol accíl, mosóit, madrasa, hoçé Arkan decór sobut ókkol asé. Zaga yíanor nam ki nam diyón de onora? Arkan decór mazé mosóit hoçé accíl, dholoin hondilla, Arkan decór mazé nakol hondilla accíl, íinor ekkán gór banai diyé hoçé de? Ji? Kemp 18, Thengháli né? Kemp 18. Kutufalong no de kemp 18 yían? Kempor nam ki? Thengháli né Baluháli yían hoóidde? Baluháli yían hoóidde. Baluhálir mazé ze ekkán ki hoó de, jadugoror moto bibinno zagar mazé jadugoror mazé zendilla jinis ókkol raké. Yíanore honó jadugor hoó no za, yían óilde Arkan decór ekkán sobut. Arkan decór mazé ki ki accíl ín, ze Arkan decór kafer ókkole Bormar Mogole musolmanor oitijjo nosto goríbolla, musolmanor itihas nosto goríbolla, furana furana jinis ókkol báñgiyóre tosnos gorí félaiye. Ó Arkanor kafer ókkol, Mog ókkol, Bormar Mog ókkol, zibonolla monot rakíba. Arkanor itihas cúdu 1 bosór no, 50, 60, 70 no, 100 bosór no. Sahabaye keram ókkolor zomana óite loiyóre Arkan decór mazé musolmanor sobut asé né náki nái? Sára zibonolla monot rakíba. Sára duniyar kafer ól beggún miliyóre zodi Arkan decór oitijjo, Arkan decór sobut zodi, Arkan decór sinno, musolmanor sinno, eçé musolman aiccé de yían zodi nosto goittó sódde óile, ar kudurot nái, ar cókti nái. Musolmanor itihas fura duniyar anase kanase beggúne sinit faijje. Kemp 18-or zaga yían dekíle uggúa dudór fuaye sinit faribó de. Arkan dec, añárar dec, Arkan dec, añárar dec, añára Arkanor, Arkanor itihas, Arkanor jinis, Arkanor dholoin, Arkanor tal, Arkanor filet, Arkanor dheñ, Arkanor somosto oitijjo beggún ainné. Alhamdulillah, zaráre Allah taala e aidhiya gán diyé, zarár dhemake, zarár breine ettór ekkán hédmot goijjé, Allah taala tarár fuaindóre Kuranor háfez, boro alem, boro mufti banai, e maa baf ínore Kuranor háfizor baf, alemor baf banai, fuain alem no tákileyó Allah taala ítarare ulamaye keram ókkolore zendilla mortoba ola Allah dibo hoiyé, nobi ólor fore Allah taala manúic ínore hácor gorok, amin hoó. Hoto boro ekkán hédmot goijjé hoitó fare né? Eçe golile onottún Arkanor monot foribo. Maze maze beraito zaiyó né de. Maze maze fuain loi beraito zaiyó. Gura gura fuain sób morotfuain torotfuain tákile átot loi beraito zaiba. Hé abar bour uddá átot loi no zaiba. Bour uddá átot loi za cúru goille fark banai félaibo dóri óre. Yá asé de fark na fark ói zaibo saiyó. Bangladecor mazé bout zagar mazé fark asé de né? Aikká Rengun cóhor, Dhaka, Teknaf bout zagar mazé fark asé. Ín zodi cúdu manúic zai zai saito, otóba ek háftar mazé maiyafuain ar ek háftar mazé morotfuain endilla thík goitto, tohón foriskar tákito. Yá maiyafua de morotfua duníyan átot loiyóre goli faranor zette ejazot diyé, eçe fak accíl, ende ki ói giyé, nafak ói giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, e kemfor bútore Arkanor musolmanor ekkán sobut, Arkanor musolmanor ekkán dolil banai raikké de, dhoilla bodhoilla jinis ókkol banai banaiyóre zarare Allah taala sohí mezaj, sohí tortib loiyóre Allah taala brain ola banaiyé, eto boro ekkán hédmot goijjé, Allar waste zaga yíanore nafak óito no diyó, dekí dekí zaga yían aga fore, manúic ókkol beraito zaibo, saito zaibo, sai saiyóre itihas ókkol dekíbo, decór furani uçíbo, eçe maze maze hátun ítarare yá átot loi golibo fán lage saiyó. Goilto noiddo. Zodiyó maiyafuaindottún saá forer en hoilé, zaga yían zehetu dami ói giyói, eçe moloi ókkol zadde dekír. Añárar imam sáb huzure saito giyé, alhamdulillah, dina Facebookot dekílam de, imam sáb huzure, añárar sáb huzur giyé dekílam. Ítara giyé de dekí añáttun ar zulai giyé, Allah. Imam sáb huzur tará saito giyé, tóile dami zaga no né na, jinis bála no né, hono háraf jinis nai. Añí eddin zaiyóre sai fari né sai, incállah. Niyot gorí de ekdin zaga yíanor mazé beraito zai, jinis ín beggín sai, Arkanor furani dilor mazé aní, Arkanor manúcolla zene munajat gorí sai, Allah taala toufik dan gorok, amin hoó. Zaga yían dekí de aste aste ki óibo? Dami óibo. Allar waste maiyafuaindottún zodi saibar están banaito mone hoó de óile onora de iban dekí zaga yíanor acepacé ki bonibo, notun notun duan óibo, fark óibo, boibar están óibo, sáti diya siyar óibo, de iban de zaga yían aste aste dami banaibo manúic ókkole. Yían endilla zaga de etolla. Allar waste maiyafuaindottún zodi saá forer de óile tarík thík goríba. Tarík thík gorí, cómbar óite mongolbar foijjonto maiyafuain báite kessú goli faitto no fare. Ar mongolbar óite loiyóre aijjó cómbar aái foijjonto cúdu morotfuain goli faribo de, eçe ki gorí no faribo? Maiyafuain. Endilla ekkán thaim thikel thík gorí goijjó. Ar noóile beggín fúañra goródde óile fak zaga ki ói zaibo de? Nafak ói zaibo. Muhtaram dustó ahbab ól, maiyafuaindóre Allah izzot wala banaiyé, kintu maiyafuaindóre zodi one kissú zagar mazé cámil gorón de óile maiyafua ek motot cúru cé zaga gora nafak gorí diya zaibo. Allah maiyafuaindóre to fak zagat táibolla hoiyé, izzotor zagat táibolla hoiyé. Betailla zagat loi zaile fak zagare nafak banai zaibo etolla. Hár ekkán notun hás, hár ekkán notun jinis, hár ekkán notun sistem, hár ekkán notun aitem, yíanor mazé one morotfuaindór zaibar onumoti asé, kintu maiyafuare fúañre loi zaibar onumoti donottú ekka dure tákiyo, basi tákiyo. Maiyafua fúañre baijjé de óile, zendilla niki morotfua eka namaz forer, córiyotor mosala. Córiyotor mosala, uggúa morotfua eka namaz forer, eçe zaiyóre maiyafua uggúa zaiyóre gaa lagai diyo. Gaa lagai di di añárar harane hár namaz báñgi ói? Morotfuar namaz báñgi zagói. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa namaz forer, eçe zaiyóre maiyafua uggúa zai ki bazai diyé goi? Gaar gócan diyé goi. Hote sáte sáte gaa gócan diyé de hone? Maiyafua. Namaz báñgi de hár? Morotfuar. Etolla maiyafuain eto kothin zati, Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor zomanat sorboprotom fetna cúru óiye de maiyafuain diyóre. Hono maiyafuain hóraf de no saiyo, gór goilto no dibo dóri ebbare. Maiyafuaindóre Allah dami banaiyé, izzot wala banaiyé. Maiyafuaindóre Allah en takot diyé, en cokti diyé. Zamai górottún góledde, mukór mazé gam, kualottú gam thepper thepper forer. Ki hoóde na muk hala, hána háiye né no há, hono maijjé né keén goijjé no goré. Duniyar mazé zoto ferecani lahek hók na keno, maiyafuare Allah en ekkán takot di foida goijjé. Maiyafua zodi cúndor gorí zamaire bukot loi gúm zadde óile, morotfuar 70,000 kisímor tension muhúrtor bútore céc gorónor takot Allah uggúa nekkar maiyafuar sinar bútore, feçor bútore, matá óite thaim foijjonto Allah golai diyé né naki no de? Tóile maiyafuare izzot gorá foribó naki no foribó de? Maiyafuare beizzoti óibolla fotót kella átot dóri añtto laiggó, bazarot kella zaito laiggó, farkot kella beraito zaito laiggó. Etolla izzot walare izzotor zagat rakíba, izzot wala bonibo, beizzoti zagat loi zaile beizzoti bonibo. Ó fordanocin maa bonain ól, óito fañs sanottú añí cúdu ekkán hoit faijjí de, izzot wala bointo mone hoile onora onorar gunáre zahér no goríba, guná yían maincór sámne boyan no goríba. Aijja beça folana zagar mazé gelam, dekílam de ki uggúar giyé de eçe, uggúar eçe, Góli giyé de ar uggwá re. Giyé de uggwá re, muúntu fori giyé de ar ezzon. Tóile guná arekkán zahér goijjé. Tin sair zon boiccé, hoóñtte 3 bosór age fem goijjíl. Ín baade 3 bosór aái baade. Íbattú bua biya di baade tinnó fua ói giyói. Eçé etodin baade zodi guná yián zahér gorédde óile, bole de guná tottú yián kiyamotor maçor din sóhi hoileyó na sóhi hoileyó, maiyafua íbare sámne aní, Allah taala tui gunágar bonda, zetukkún foijjonto yiánor proman dahái di no faros, proman daháileyó, no daháileyó, Allah taala tore thúni loiyóre kiyamotor maçor din bole sára duniyar maincé deké fán mazóttu, fúam mazóttu bole tore jahannamor síyol diyóre tore bañdí rakíbo, nauzubillah. Tóile ebar guná zahér goró na, tuhumot lagó na maincór maiyafuaindór. Eçé kessú gorí no fare deri, ítar gorib de tolla. Kéla solibo de hoçé de, kiyamotor maçor din thúni ín endi loibo de no ya. Eçé óile de elan di tuáñra nomaz foittó aiyé de, hodún elan di zuri zagói, thúni ínor mazé borkot asé. Jumar nomaz foittó aiyé de, elan dile hodún dur gúm zai zagói. Eçé sokina nazel, rahamot nazel mosjidor mazé. Ar kiyamotor maçor thúni ínor mazé rahamot nazel óito no. Kiyamotor maçor thúni ínor mazé rahamot nazel óito no. En síyol diyóre onor hátor mazé beçi mazé kiyamotor maçor din sai táibo. Bole de síyol íne tuáñr hát yián no siribo, síyol íne tuáñr hátore ki hoó de uggwá maincóre, gorure gaada dóille, gorur zodi alsó dóille, íbar goddana yián nosto óre náki no ze? E goddana nosto ói de, óttu zodi abar zodi nahol zual tuli de dóille, ekka ekka hosto faibo né, beci hosto faibo ze? Bout beci hosto faibo. Tattún aró bole beci hosto lagibo. Ziba jahannamor kiyamotor maçor din íbar hátor mazé ki berai dibo? Jahannamor agunor síyol berai di thúnir mazé bañdí rakíbo de. Íbar cúdu córirot beta lagibo de no, íbar hát yián mone hoó de siri félai dito. Allaré hoibo, Allah, ó Allah, يا مالك ليقض علينا ربك. Ó Allah, jahannamor daruwanore hoibo de, ó jahannamor daruwan, Allar hañsé hoónor takot tuáñrattú nái. Allah tuáñrar hotá no fúnibo. Tuñí ekká añárálla cúfaric goró na. Allah añárar bisargán ekká toratori gorí félaito hoón. Allahu Akbar. Endilla muckilot félai dibo de ói maincóre, ze maincé duniyair mazé honó maincór tuhumot diyé, honó maincór gibot goijjé, honó maincór cekayot goijjé, honó maiyafua morotfuar izzot nosto goijjé. Etolla Allah añára beggúnore maiyafuaindór izzot nosto gorónottú Allah añáráre tuhumot doónottún, gibot gorónottú, cekayot gorónottú hefazot formok, amin hoó. Tóile kompiutar wala hodún bála asé, hodún ki asé? Háraf asé. Ó bái, nol, musolmanor fuain né, tui kompiutaror duanor mazé dhum dhum Estefanir gan, ki hoó de Kazolir gan, Hindi gan, Bangla gan, ki hoó de Urdu gan, Barmis gan, zoto dhoilla gan ókkol asé. Kintu tui ekkúra de corom no lage de no niya? Tui bazaror mazé dhum dhum awaz diyóre, fura bazar agagura hóbor fán gorí, tottú endilla goríyore, endilla gorí Allar dhoór nái de tui keén goríyore awaz ín dit faros? Tottú uggwá maincóre corom no lage? Tor baf muúntu aiccé, tor dada muúntu aiccé, tor nanar boyos ká, tor dadar boyos ká, bura manúic, murubbi, alem, muháddis, mufti, tobligi sáñti, tor muúntu áñçi zar né náki no zar? Tottú tarforeyó corom no lager banda. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Tui bonda guná goitté goitté tor sinar mazé hala dhak lagedde tui hoói no faros. Tor dhíke bohú kompiutar ola, tor dhíke bohú lepthop ola, tor dhíke bohú dhoóñr mobail saloya, tor dhíke bohú saun boks bazoya manúic, saun boksor suis musuri dibar somot duniyaittún entekal óiye de asé. Tor dhíke bohú manúic kompiutar dóriyóre boi táikke de obostár mazé, karen átor mazé lagiyóre zeddúrot asé eddúrot moijjé de manúic asé. Tor dhíke bohú lepthop saloya, mobail saloya, hanor mazé hedfon diyóre gan fúnoya manúic. Tor dhíke bohú manúic hedfon ganor mazé, hedfon hanor mazé golai diyar mazé mori giyé de asé né náki nái? Tottú ehóno dhor no lager, ehóno dhoóñr dhoóñr nas gan diyóre nize guná goródde gorór. Bazaror manúic zuún asé, góror acebacé manúic zuún asé, ín beggúnore keéngorí tui gan fúnor? Etolla ek nombor ki guná no goijjúm ze? Guná goríyore ki no goijjúm? Zahér no goijjúm. Guná gorí ki no goijjúm ze? Zahér no goijjúm. Otóba eén guná no goijjúm ze guná zahér ói zagói. Faijjum né incállah? Dui nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi honó nek amol goijjó de óile, nek amol yián tui manúicor sámne zahér no goris. Dui nombor ki ze? Ek nombor ki? No mater? Guná ki no gorón? Dui nombor, nek amol goijjé de yián ki no gorón? Zahér de fúne no deikkó, beskut teskut dibo né, cócottu náki eçé no de? Iín no dibo bóle. Ene tene aiccó hísabe iín fúni zai, iín biskutor tún ar bout moza. Yad goríba, iín fúnile manúicor zindigi cúndor ó. Biskut dók no dók, biskut dile to biskut óla boi táke, no, biskut no dók, dóile oinno mikká to biskut tiskut de. Biskut no dók dóile bek góror mazé háli áte za foribó. Gúm o nosto, fojoror nomaz o nosto, beggún nosto ói zaiboi. Dui nombor mazé óile, one nek amol goijjó de óile nek amol yián maincór samne zaher no gorí. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, hono manúic zodi manúicore deháibolla nek amol goijjé de óile, manúic ibá cirik guná goijjé de goijjé, manúic ibár amolnama beggún furi sái ói zaibo, nauzubillah. Goijjé de bála amol, diyé de waz fora, dilor mazé zodi táke de óile, añí zodi waz fora di de óile, maincé añáre muhabbot goríbo. Añáre waz fora di de óile, maincé añáre muhabbot goríbo, gom manúic hoibo. Itare to waz fora diyé en hoiyóre maincé añáre muhabbot goríbo. Bout manúic ól asé, duniyar maincóre deháibolla waz fora kayem gorédde asé. Duniyar maincóre deháibolla mosjidor mazé simet diyé de asé. Duniyar maincór muúntu dancil goróya, dan háirat goróya bonda hoibolla mosjidor mazé hédmot gorédde asé. Mosjidor mazé thuni diyé de asé, bera diyé de asé, thoin diyé de asé. Manúicore dan háirat gorédde asé. Iín bad diyóre zoto dóilla nek amol asé, e nek amol iín zodi one gorónor fore zodi abar maincór muúntu zaher goródde óile, añí iín goijjí, un goijjí, iín goijjí, iín goijjí, iín goijjí, hotái hotái tin rastar muát, bazaror muát, duanor siçot, duanor kunat nek amol goijjó de yián maincór muúntu zaiyóre kual zaitto laiggó. Kualar mazé sáda foijjé de, ecerakor nomaz fori aiyé de. Maincór muúntu zaiyóre nakor matainnat balo goijjé de yián zaitto laiggó. Maincé yián buzé fán, añí cástor nomaz fori aiyír. Maincé yián buzé fán, añí tobligot giyí de, tobligi hoibolla tin din, hoddin nomaz foillám ar nomaz no foillám. E nomaz ín to Allare deháibolla no, bondare deháibolla. Nek amol gorí zodi maincór muúntu zodi zaher goródde óile, ó manúic, tuñí cánti no faiba. Nek amol gorí zodi lukai rakédde óile, duniyait ó izzot wala, ahérat ó izzot wala boniba. Bohú manúic dehá za, fonná foredde yá buzá no za, íte elomdar ne bála óibo né náki háraf óibo. Fonná foredde yá, fonná zehénor mazé no aiyé, mukosto no aiyé. Ustador muúntu azira di no fare, iskulor mazé sáror, tisaror muúntu azira di no fare. Ó mastor sáb ókkol, ulamaye keram ókkol, onorar hañsé añáttu aró beci dolil asé, zará fonná foraito laiggó mosjid, madrasat, iskulot, kolejot. Bohú fuain foribór somot gobi no zane, kessú no zane. Moloi ónor fore, mastor ónor fore, Allah íbattún ettottor hédmot lor, zin ustad ólor kolfonar baire. Tóile buzá zadde, íba talebe elom obostár mazé en en kissú amol goijjé, zin ustade no deké, faijja maincé no deké. Allah íbar amol ínor usila íbare izzot wala banai diye né náki no de? Añárar fuare fotuwa bibagor mazé, iftar mazé fora leká goijjé, lekí no zane, añí nize forikká ali lekí ditam. Nizor leká nize lekíyore fas ói no faitto. Añár dhahottún fisottún boi de bondú fotuwa bibagot, muftir kusor mazé. Moulana sábore lekí di diyore fas goraitam. E moulana sábe fún de, "Huzur, ó bondú, añí cúdu súço jomator kitab foraidde no, doura hadisor kitab añí bondar kualor mazé nosib óiye." Subhanallah. Ziba lekí no zanito, íba hono Buhári Córif foronor mustahik no. Ziba zoban dara uggwá hadis boyan gorí no zane, íba hadis foronor zuggota íbar bútore nai. Allah íbar hono ekkán gufoniyo amolor bútore sai, amolor mikká sai, Allah íbattún Buhári Muslim Córifor hédmot lon né náki no lon? Etolla dami bointom hoódde óile, izzot wala bointom hoódde óile, en kissú nek amol goríba, ze nek amol maincór muúntu zaher no goríba. Hoón giyé ze? Ek nombor, guná goríyore zaher no goríba, zaher baire guná no goríba. Dui nombor mazé óile amol goríyore, nek amol goríyore maincór muúntu no deháiba. Tin nombor mazé óile sódka goríyore maincór muúntu fakabazi no goríba. Sódka, nek amol, sódkar bútore nek amol asé, kintu kitab ola, "La tuzhir sadaqatak." tor sodka ziyán asé yían tui maincór muúntu zahér nogoribi. Ó fordanocin maa boinain ól, en en dancil manúic ó asé, ze maincé mosjidor imam sáfor beton cúru óite loiyóre céc foijjonto solat de, endilla nami dami manúic ó asé né náki nái? Tobligor jomatot giyé silla tin silla dedde foicá nái, cúru óite loiyóre céc foijjonto nizor thiañ diyóre silla háçai anedde endilla manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé fen di nofarer, 10 fenor homti asé, nizor thiañ diyóre 10 fenor bebosta goijjé de manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé simentor homti asé, mosjidor mazé sáni di nofarer, thoin di nofarer, jainamaz kini nofarer, kissú manúic asé de uggúa no, za lager beggún di diyóre solat de manúic asé né náki nái? Kintu ere bútore sodka goronor fore kissú manúic ól asé de, sodka goijjé de yían zette manúicor muke muke no óiyo, maincé zette boyan no gorer, bonda ibá rastar muát boi, mosjidor kunat boi, mosjidor siḍot boi, jumar nomaz foitto aite zaite, mosjidor nomaz foitto aite zaite, añí yían goijjí, yían di, yían sodka goijjí, forinna fuain fonna forai, omuk mosjidor mazé sóol di, zakator thiañ di, folana in goijjí, in goijjí, en hoiyóre sodka goijjé de, sodka yían zodi zahér goijjé de óile bonda, tor amolnamar mazé za asé beggún dóngco ói zaiboi. Cúdu dóngco óibo de no, tor duniyaiyo borbad, ahérato borbad ói zaiboi. Kiyá? ومن تصدق يرائي فقد أشرك. Ó bonda, sodka goijjó de, manúicoré deháibolla sodka goijjó de óile, tui bonda cirik guná goijjós. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Cirik guná goijjós de tolla, tor duniyaiyo borbad, tor ahérato borbad goijjós, nauzubillah. Tóile tin nombor mazé óile, sodkar amol goijjé de óile, sodka goijjé de óile, yíanoré ki no goron? Zahér no goron. Hon ki ze? Ek nombor, guná goijjé de yían ki no goron? Dui nombor, nek amol goijjé de yían. Tin nombor, sodka zatiyo hono jinis goijjé de óile yían fohór no dahón, maincór muúntu boyan no don, zahér no goron. Erfore sair nombor amol óilde, onottún Allar hañsé hañdite, rañdite de, hañdite, hañdite, sokor faní felaite, felaite, ze fuain onor góror mazé nosib óiye, házar házar manúicor uggúa maiyafua biya óibolla, uggúa morotfua duniyar mazé aibólla, lak lak tiañ hóros gorér né náki no gorér? Añár sokor deha Koksbazaror ek nek bonda, cúdu lak no, nizor somfotti beggún besi, nizor bildingor flat foijjonto besi, somfot beggún besi, Amerika, London, Japan, Hindustan, India, zaga bozaga zamai bou dunúzon sikitsa gorér. Aij foijjonto 60 bosór, 50 bosór boyos ói giyói, uggúa maiyafua ók, morotfua ók, fuaindor malik boni no fare. Tóile fuain ín Allah taalar rohomot. Allaye zare saá tare morotfuain dile de, maiyafuain dile de, zare saá tare fuain de, zare saá tare baza banai raké. Ó fuaindor malik boinno de maa bafor, onottú dami bointo mone hoó de óile, izzot wala bointo mone hoó de óile, sair nomboror amol óilde, onor fuaindor zodi hono aib deikkó de óile, aib yíanoré faijja aijja maincór muúntu zahér no goijjó. Bohú manúic ól, bohú maa de baf, fuaindor sóijjo gorí no fari, bordaicto gorí no fari. A ma, fua maattún sokor faní zorer, bafottún sokor faní zorer. Ó ma, tottú sokor faní zolleyó, ma, tottú sokor faní zolleyó, tui itarar zodi zahér, itarar guná yían duniyar maincór muúntu zahér no goilleyó, tui maa de bafottún sokor faní zoijjé de yíanor usilai e fuain dóngco óibolla ar kessú no laibo. Tottú kuttún sokottún sokor faní zoijjé de, tor nakottún faní zoijjé de, duror mazé Allah naraz ói giyói. A ma, tui abar tor fuaindor birodita hotá, fuaindor hotá, itar górot, itar górot, tui zaiyóre bonnai, tui no zurai, fuaindor bonnai safalai no gorí, tore Allah taala izzot wala banai dibo, somman wala banai dibo. Tui maa de bafe zodi fuainde hosto faiyóre, hotá yían zodi tui maincór muúntu zahér gorós de óile, házar óileyo to fuain suain, 1 bosór no óile 2 bosór óileyo, 3 bosóror matát óileyo, 10 bosóror matát óileyo fuain zin naformani goijjé, ín beggún ek somoi maa edde bafor bukor mazé abar ferot aiyé né náki no aiyé? Ó maa edde baf, ekká gorí betalla óirar, tor fuaindor bonnai maincór gáñçar duare goijjós dé, fuain suain to ehón gom ói giyói, hotodin fore gom ói giyói. Kintu tui maincór muntu bonnai goijjós de yíanolla tor uzon homi giyói, tor weight homi giyói, tor somman homi giyói, tui somazor mazé zeikka zeikka beizzoti óibi. Haron ki ze, fuaindor aifor hotá maincór samne ki goijjé de tolla ze, zahér goijjé de tolla. Etolla hoó de, لا تظهر عيوب أولادك. Tor fuaindor aib ziyán asé yían tui duniyar maincór muntu zahér no gorí. Tóile 4 nombor ki ze? Fuaindor aibor hotá ki no gorón ze? Zahér no gorón. 5 nomboror mazé óilde, لا تظهر عيوب زوجتك أو أزواجك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 5 nomboror amollan zará biya cádi goijjó, kéyal rakíba. Ó musolmanor morotfuain ól, musolmanor maiyafuain, biyata maiyafuain morotfuain ól, zamai bouwor dormiyanor mazé mazamazi hoziya fosad óne náki no? جو زیادہ جھگڑے گا، وہ زیادہ محبت کرے گا۔ Ze bouwe bicí gono gono hoziya dibo, maiyafua íba tuáñre bicí muhábbot goríbo. Hoziya dui prokar, ho prokar? Dui dhoilla hoziya, ho kisim? Dui kisim. Uggwá hoziya óilde zamaire bicí muhábbot goré de, maze maze zamaire afon boli mone gorí, zamair dilor maze hoctho de. Kissú maiyafuain asé de, zamaire afon mone goríyore hotá beggín hoi fela. Kintu zamai hotá ín beggín ki goróiya no, fúnoiya no. Kintu maiyafua hoódde ki boli mone gorí? Afon boli mone gorí. Endilla maze uggwá hoziya óilo náki no? Ar uggwá asé de zamaire ducmon boli goríyore ki goré de, hoziya de de. Tor górot táitam no, háitam no, loitam no, tor ma babar hotá fúintam no, tor bóinaindor hotá fúintam no, tor báiyaindor hotá fúintam no, e górot tákitam no, añáre ekká alada gorí zuda gorí de. Hoó na náki no hoó? Ibá óilde naformainna hoziya. Ki hoziya? Ibá naformainna hoziya, ibá muhábbotor hoziya. Ze honó hoziya zamai edde bouwor dormiyanor maze zodi zogora ódde óile, لا تظهر عيوب أزواجك. 5 nomboror maze tottú izzot wala bointom no hoódde óile, tor aibor hotá, tor bouwor hotá, bouwor hotá zamaiye maincóre boyan no gorir. Zamair hotá bouwe maincór beçiyaindor samne zaiyóre zahér no gorir. Hoddin fore zamai bou dunuzon gom ói zabi goi. Ar zone tor hotá, aibor hotá fúinne de yián, yiánor uore bót diyóre tore zena goríbolla camel óibo. Bout maiyafuain de zamair aibor hotá zimmadar ókkolor hañsé, lidar ókkolor hañsé samne zai boyan goré, goré náki no goré? En en manúic ókkolor samne zaiyóre zamair aibor hotá boyan goijjé goi. Añár zamai añáre cúk di no fare, cánti di no fare, gúmot tái no fare. Añár zamai añár dháha aibar fuare fuare lulluicca ói zagói. Añár bisargán ekká gorí do. Ebar bisar ekká cúzuk fai, lulluicca sinta no goris, ehón ar cánti ar cánti óibo. Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Maiyafuar durbolotár hotá zeéñtte, morotfuar hotá zeéñtte, maiyafuar hotá zeéñtte bairor maincór samne zaiyóre bisaror mazé foóñiccé goi. Hotodin fore maiyafua morotfua gom ói giyói. Bisar goríbar age age zamai bou morotfua dunuzonor dormiyanot gom ói giyói. Kintu zarár hañsé zaiyóre sodor bodor hotá boyan goijjó, íbaye tuáñre moóte moóte deké, maiyafua uba hoçé, ze maiyafuare zamaiye cánti di no fare, maiyafua íba to ferecanit asé, dukkót asé, e dukkóttu uddár goille sóab óibo falla. En hoiyóre íbar ferecanir hotá, íbar zamair aibor, íbar aibor hotá boyan goijjé de yíanolla, íbar weight homi aibó né náki weight baribó ze? Íbar izzot homibo né náki baribó ze? Izzot homi aái zaibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, morotfuaye zodi bouwor hotá zodi maincór samne zaiyóre boyan gorédde óile, ó morotfuain ól, hotodin fore gom ói zabi goi. Kintu tui ekka gorí guccá laiggé de yíanolla, tor bouwor sodor bodor hotá maincór muúntu zaiyóre boyan goijjó. Hotodin fore maincóttun beggúnottun tor bouwor foti niforot aigiyói, tor foti niforot aigiyói. Añára mone goijjílam de mufti sáb de, mufti sábor bouwor dormiyanor mazé cánti asé. Mone goijjílam de muháddis sáb de, muháddis sábor bouwor dormiyanot cánti asé. Mone goijjílam dhaktor sáb, injiniyar sáb, tobligi sáb, mastor sábor dormiyanor mazé, bouwor de dormiyanor mazé cánti accíl. Kintu aziya fúni de tarár dóilla kuñciyalor zindigi goródde ar manúic nái. En hoitó loiyóre tuáñrar ocántir hotá, ferecanir hotá, aibor hotá zedin óite bair óibo, edin óite loiyóre maincé tuáñre lidar bana bondo gorí felaibó. Edin óite loiyóre tuáñr fice maincé nomaz foitte didabod goríbo. Edin óite loiyóre tuáñre mastor bana, injiniyar bana, dhoktor bana. Edin óite loiyóre tuáñr fice sár, tuáñre sár dahá, tuáñre ustad dahá. Edin óite loiyóre tuáñre lidar dahá, tuáñre zimmadar dahá. Manúic ólor kolobottún asté asté dur ói zaibó. Etolla hoó de, لا تظهر عيوب أزواجك. Tor zamair hotá maiyafua tui maincór góror mazé boyan no goríbi. Ó morotfua, tor bouwor hotá tui maincór samne boyan no goríbi. Ek nomboror mazé guná goijjé de óile guná yián maincóre zahir bahir no goríbi. Maincór muúntu zahir no goríbi. Maincór deká fán no goríbi. Sakkí bona fán gorí no goríbi. Bazaror maincór beggúnore no fúnabi. Bolokor manúic beggúnore no fúnabi. Faijja aijja beggúnore no fúnabi. Bou fua beggún gul goríyore mobail no sabi. Dui nomboror mazé óile nek amol goijjé de óile yián zahir no goríbi, añí yián goijjí, yián goijjí. Tin nomboror mazé sódka goijjé de óile sódka yián maincór muúntu fohóror sáñte zahir no goríbi. Sair nomboror mazé óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sair nomboror mazé óile tui morotfua, tui maiyafua, zodi endilla zamai bouwor dormiyanor mazé zodi hozi ói de óile, hoziya yiánore tui maincór samne boyan no goríbi. Arek nombor óile, ma bafe fuain de hoctó diyé de óile, ó ma, ó baf, tottú maincór samne zaiyóre boyan gorá no foribó, tor sokor faní meçir mazé foijjé de, galot aiyóre foijjé diya. Tui ma sokor faní aibar age, tui ma kualor sam kuraiyé diyan tui óite loi, tor fuain dor halakiyot cúru. Etolla tui ziyán sór yián óibo, tor fuain de tor hoctó di diyanor folafol faibo. Kintu ma de baf, házar óileyo tor fuain, tui hoctó gorí biyaiyós de fuain, ekdin na ekdin tor kinar bútore firi aibo, tor bukor bútore firi aibo. Ekdin na ekdin tui fuain dinor loiyóre cántir hotá hoibi. Etolla tor uzon no home fán, tor izzot no home fán, maincór muúntu zaiyóre bonnai no goríbi. Tor fuain duniyait hálak óibo, ahératot hálak óibo. Ó musolman ól, fañssán amol onuzai zodi zibon haçar de óile, Allah pak Robbul Alamin onore duniyait izzot wala banaibo, ahératot izzot wala banaibo. من ستر عيبا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Muslim Córifor hádis, Buhári Córifor hádisor modde asé, ó duniyar musolman ól, hono musolman zodi musolmanor aibore cúfat de óile, bouwe zamair, zamaiye bouwor, ma bafe fuaindor, fuainde ma bafor aib cúfat de óile, Allar nobi formar, duniyar yián to súñçor hotá, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé moha bifodot foribi de halotor mazé Allah pak Robbul Alamin tor dhoóñr dhoóñr aibore cúfaibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore fañssán jinis hoiyé de inore zahér no gorí, prokac no gorí, Allar samne añára dami bonibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin hoón. Hás gorí fordanocin ma boinain ókkol, ó ma boinain ól, onora zobanor harone zamai hoctó fa, somazor maincé hoctó fa, fuainde hoctó fa, zamai bou hoziya diya foille ek balucot diyo, ho balucot? Baluc, ek balucot, ek baluc no bana onora? Ek góror mazé baluc nái? Zamai bou dormiyane baluc uggúa diyo, eçe ekká moza asé, eçe ekká muhábbot asé. Saiye baluc uggúa uggúa goille, betaille óile mazkánottu façi zende félaibo, gór aggúa aní eçe tiya garai dibo. Baluc uggúa goijjó, neçibolla baluc aggúa no faban. Baluc lamba baluc diyo, zamai bou ek sáñte tákile, zamair niyac, ki hoó de, bouwor galot foille, bouwor niyac zamair galot foille, zamair sók bouwor sók loi mil hádde óile, bouwor sók zamair sók loi mil hádde óile, Allah eçe ekkán lutfot, ulfot, muhábbot raikké, alhamdulillah. Etolla ek balucót neçi saiyó, ek balucót gúm zaiya zamaibo, zotosto foriman cesta goríba de, ek balucót gúm zaibolla. Allaye somazor mazé zoto dhoilla ferecani tuñí górot buk goríyore górot goilló, ferecani beggúnore Allah taala nesta nabud gorí dibo, alhamdulillah. Tolla hoziya diya foille, matamati diya foille, kusamusi diya foille, ek balucót neçiyore diyo, bar gorí neli no diyo. Bohút somazor mazé ehón zeçé mahfilot zai, ó baziyól, maiyafuaindór waz goitté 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 goitté, foila morotfuaindór waz goijjí de, zamaire dhahai dhahaiyore, molobi sáb ibáre dawot do, molobi sáb ibáre dawot do, en hoiye. Ehón zehetu maiyafuaindór hotá hoitté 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 hoitté, ehón ar maiyafuaindór dawot no de, morotfuaindór dawot ehón. Age hoitó de, añáre bouwe hoiyé de, ódor onor waz fúni dawot dibolla. Ehón ar no hoó, ehón górwala morotfuaindór de dawot. Etolla samne more maiyafuaindór hotá hoitté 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 añárattún ar hoitó mon no hoó fán. Abir sommaze rastar mazé maincé lot faiyé, "Huzur, aijja ekká goríyore maiyafuaindór fordar hotá hoiyó na." E bolokor mazé, ó Allah, cúdu maiyafuainde morotfuaindóre zala din solodde huzur. Cúdu naformainna hotá, dhoóñr dhoóñr hotá, zamaire behétarami gorédde hotá ín hotá. Cúdu e bolokor no. Zedún bolokor mazé waz fúinto zai, eçé moloiyór hodún sinnito goró manúic cúdun etiya huzur. Allar waste, ze góror mazé zamaire hosto der bouwe, zamai íba molobi sáb sói goró huzur. Allar waste ekká goríyore maiyafuaindór hotá hoiyó na. Etolla, ó ma boináin ól, onora izzotwala, añára izzotor sáñte raikto sai, fordawala, fordar sáñte raikto sai. Allar nobi izzot goijjé, Allah izzot goijjé, Allah muhábbot dahaiye, nobiye muhábbot dahaiye, sahaba muhábbot dahaiye, tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, ulamaye keram ókkol, imam sáb, khotib sáb, muhaddis sáb, mufti sáb, mufassir sáb, beggúne maiyafuaindóre muhábbot dahár né náki no dahár? Ar tuñí maiyafua zodi górot boi boi, aijja nabinna zamair sokóttu faní feredde óile, zamair kualottún gám feledde óile, zamaire 24 gónta dil hosora rakedde óile, ó maiyafua, tui tor sínar bútore fozaile amol guñça asé diri, tor sínar bútore behesti zewar guñça asé diri, tor sínar bútore muntahab hádis guñça asé diri, tor sínar bútore Kurani elóm, hádisor elóm asé diri, tor baf alem, tor baf muhaddis, mufti sáb diri, tui dhoóñr nekkar maincór fuain diri, kintu tor amol cúru óite loiyóre beggún borbad ói giyé, nauzubillah. Zamair dilor mazé bindu foriman hosto zodi honó maiyafua dedde óile, nazayez torika loi, ki torika loi ze? Nazayez torika loi honó maiyafua zodi zamair dilor mazé bindu foriman zodi hosto dedde óile, Kúdar kosom gorí hoóir, Allar nobir hádis misá noó, Allar nobir hádis onuzai maiyafua íbar somosto nek amol muhúrtor bútore beggún dóngco ói giyé hoóde, nauzubillah min zalik. Ebar do hosto do, osubida nai, do, osubida nai, zamailla hoziya do. Etolla zamai íba onor zibon, zamai onor zoubon, zamai onor zibon, zamai onor zoubon, zamai onor zibon. Bout maiyafuaindóttun akól bari onor harone dhákke fataijja beçiyaindór hotá dóriyóre zamaire zala de asé. Iín óilde akól bari maiyafuain. Zamair mukabalar mazé maa de bafor hotá dóno mainte hoide hóbor asé né? Córiyot buzá asé né onorattún? Zamair mukabalar mazé har hotá dóno mainte hoide? Maye hoódde, bafe hoódde, añáttu zer fuain aró biya no dibi né, aijja niki de? Endilla zer fuain añára foto foto maincór zer fuain biya didde asé. Aá zagói, talak tui diya zagói. Maye tula der, bafe tula der, hono hono zagar mazé nak tulla mikká baf, nak tulla mikká ma eriya. Betailla mikká hudune zer fuain den hoile hañdi zodi hoódde óile ebbe tohca hotá. Yar age zamai, ar madrasar dhak uggwá moulana sáb. Ór ógorore muhábbot goré, itaré muhábbot goré. Bou hóraf de, zamaiye barbar ór óre buzá. Abbajan, mamu, onoré zer falla añí cói no fari, bordac gorí no fari, beggúne sabor gorí de, fiça de, fiçar sam tuli fela, sul añári fela, en hoó ya. Zetó ma, zer fua zetó hañde hañde, "Abba, ó ba, tui añáre hoçé diyos de," en zetó hoó, ama uldi giyói, buru gori hoó, "Aá zagói, itar górot táa no forer, ehón aá zagói." Iín óilde nak tuloinna ma baf. Endilla foramorco no loito hoiye córiyote. Ma bafor hotá yián to omainno goitto hoiye kitabor mazé. Endilla foramorcor harone tor zoubon céc, tor zindigi céc. Ze zamaire saibolla, ze zamair fúañre gúm zaibolla, beggúnor muhábbot félai, ze zamaiye tore ma bafor adorot de félai, ere tor loi ere sine sine bazai ere tor muhábbot ere dhaillo, itar muhábbot tore dhaille, e zibon yián dóngco goijje, ma de bafor nak tuloinna hotá loi. Tóile maiyafua górot aiccé, hotodin anik cúndor gorí zalaiye, bafó buro ói giyói, maiyó buro ói giyói. Zer fuain hodún górot asé, morot fuain hodún górot asé. Beggún badi mora thutthui faiyo fán goródde fiáñra, fiáñra e zodi mora thutthui fadde óile beggúne bar goré náki no goré? Ibá etodin muhábbot ola accíl, ma accíl, baf accíl, ma zettó nai, baf nai. Ibá ehón ar suk añdá boni giyói. Ó ma de bafor betailla hotá dóri, góror dhahór sodor bodor maiyafuaindór betailla hotá dóri, fát gorí zamari górottu aigiyói, ekkán dami gór, izzotwala gór, ziyánor mazé íbar amolnama thík óito, ziyánor mazé íbar nek amolor bosta tákito, gór yían zettó félaiyóre aigiyói, 3 bosór zettó óigiyói, honikka ór saitó nuaiyér, maye mori giyói, bafe mori giyói, muhábbot goríya nái, ór di faribó de manúice dehá no zar. Abar aste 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 ki hoó de, uñdore meçi kuitta bano, dane bane meçi kuitta asé, hoçé morotfuain hondilla asé, hoçé zo, ki hoó de, ge sollamba mikká morotfuain asé, hoçé endilla raitta soro de morotfuain asé, ikká diyan dene náki no de ze? Tóile maiyafua ibáre 24 gónta gunar mazé cámil gorá, ede har hotá loi? Ma babar hotá loi. 24 gónta gunar mazé cámil ói giyói de, dhum mari giyói de, góror dhahór, sodor bodor, sodor bodor babi, sodor bodor bandóbir hotá fúni, maiyafuain bedaillat foijjé náki no foré de? Ó ma boinain ól, onor cánti onor boro górot noó. Onor cánti onor boro górot noó. Zodi ói hon dóile gom gorí búlot asé noó. Onor cánti onor hoçé górot noó, boro górot noó. Onor cánti onor zamair górot, onor zamair górot. Ín Allah endilla gorí foida gorí diyé de. Tui yían sáriyoré abar ocántir gór kiyólla ektiyar goror? Há, zamai zodi zalem ói dile tóile alada mosola asé. Zamai zodi eén honó tuáñre hóti no gorér, zamai hotáye hotáye tuáñre sáribolla saádde no, zamai hotáye hotáye tuáñre laittá bolla saádde no. E zamair kissú hásolot háraf táke, kissú zamair sok lamba táke, tái buli ki one ítar gottú aijja faribi né? Íte baár kule sok lamba ódde yían íte guná gorér diri. Kintu toré to sári no fela, tor bugottú to alada óibolla no saá. Toré to uwaiccá no raké, toré honó hána fina sára, hoór sára no raké, toré muhábbot Allah baki raikké to. Endilla óile zamai háraf óileyo no loris. Ziyán hárafilla buli tui neeliyóre arek górot zorgói, endilla hárafittún aró tiri dhabol hárafir mazé tottú nake muke uñí goi táa foribó. Allah añárar maa boinain ókkolore, zamai ólore beizzoti gorónottún, naformani gorónottún, zamai ólore hóti gorónottún basibolla toufik nosib formok. Zamai ólore muhábbot gorí, íbar zoubon, íbar zibon, íbar moron, yían mone gorí, zamair átor mazé estayi muhábbot, haçi no fare de endilla muhábbot kayem gorí, fiça dile fiçaiyó hoógga hái, ahérator mazé, jonnotor mazé húri ain ókkolor zimmadar bonibó de yían sai, Allah zamair átor mazé muhábbotor sáñte zibon haçaibolla añárar maa boinain ókkolore toufik nosib formok, amin. Añára ziín hotá hoiyí modin aziya, Allah añára beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana.